Hey, guten Morgen. Willkommen in Triester am Montagmorgen. Es ist hell, es ist frisch und ja, der Tobi hat mir eine Sprachnachricht geschickt. Gute 150 Kilobyte, Gigabyte Filmmaterial hat es gegeben über das Wochenende. Das heisst, ein Haufen zum Durchsieben, ein Haufen zum Durchschneiden und Verarbeiten. Also, wir geben uns Mühe. Es ist für uns Priorität, um das Video vorwärts zu bringen. Aber gell, es geht noch ein Zeitchen. Also, wir schätzen, so 30, 40 Stunden Arbeit gibt es sicher. Und darum können wir alle zusammen gespannt bleiben, weil es hat ja noch den Alltag noch dazu. Gell, Monsun? Ich kann ja nicht nur Video schneiden, ich muss auch dich zufriedenstellen. Hä? So, schön, bist du da. Hey, danke vielmals, bist du vorbeigekommen. Und ja, sind wir gespannt auf die Woche. Hoi. You can do anything you want. Nachdem ich jetzt eben die Runde gemacht habe, heute Morgen ist das Erste, was ich mache, ist die neue Weide aufstellen. Weil die Geissen wollen auch wieder aus dem Animal Park raus. Also muss ich es neu aufstellen, also neue Fläche geben und so machen, dass die Geissen nicht rauskommen. Hoffentlich. Und ja, so fange ich die Woche an. Ja. Nein, das ist eine schöne Arbeit. Es ist eine schöne Arbeit. Sehr monoton einfach, aber wieso schön? Ja, weil man fortlaufend sieht, wie es besser wird. Und dann schaut man zurück, wo man war, und sieht, ah, ist das schön. Und ja, man weiss, die Tiere haben Freude, man weiss, dass es dem Boden gut tut. Man weiss einfach, dass es einfach eine gute Arbeit ist. Und darum mache ich es sehr gern. Und darum fange ich auch an mit dem. When it's good for you and good for everyone. Das jetzt mal aufgemacht. Sie haben Neues, sie sind schon gierig dran, um alles zu entdecken. Ist noch lustig, wenn sie neue Weide bekommen, dann sind wir zuerst ums ganze Weide rumlaufen, so ein bisschen immer picken, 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 schauen, was es gibt, und dann entscheiden sie, was anfangen, sozusagen. Dauernde Bewegung am Anfang. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. You can be anything you want. When you is who you is, playing your own part. Well, it's all right to listen to suggestions, but just ain't who you are. Jetzt nicht, schade. 'Cause it's gonna be right, it's gonna be right. Put your mind to what you want, write it down every night. 'Cause it's gonna be right when the time is right, where you can't go wrong when it's right. And you can have This right here could be your house if you wanted. The roof coming out of there, a bedroom there, kitchen over here, and the walls, the front door here, front door there, and a window fronts looking out at the mountains there. What do you think of that? It's definitely one of the places I've got a house planned. A house that Jack built. Was wirklich schon wunderschön ist, ist, dass es schon ein Herden ist, dass die alle schon miteinander umeinander laufen. Also eine Herde. Vorher, ganz am Anfang, sind sie natürlich getrennt gewesen. Die vier Neuen nur für sich, aber jetzt sind die vier Neuen Auch immer mit den anderen unterwegs. Es ist sogar so, dass die Neuen schon fast das Tempo und die Richtung angeben. Aber herrlich, herrlich, herrlich. When you realize the best things ain't things at all. So, Hanna. Ich wollte heute eigentlich am Dienstag Gewächshaus aufstellen mit der Claudia. Aber dann war es noch zu klein gewesen und ich habe jetzt noch mal müssen ganz viel ab. Also sicher 50 cm tief gehen. Weil einfach da noch zu wenig, auf dieser Seite noch zu wenig war. Jetzt habe ich es ein bisschen tiefer gemacht. Genau, der ist jetzt leider am Gehen, also werde ich es heute nicht mehr aufstellen, Hanna. Aber wir sind näher dran. Und ich bin jetzt da am Auslevellieren, also flach machen, mehr oder weniger. Und ja, es wird demnächst aufgestellt. Weil ich will Peperoncinis und Paprikas und so Zeug anfangen zu ziehen, weil es ist ja bald Mitte Februar. Aber es kommt gut. Ja, und kriege ich wieder Kommentare schon gesagt, ich bin gar nicht so böse, dass ich nur mit Schaufeln und Pickel und Dreck kann arbeiten kann. Weil sonst, stell dir vor, ich hätte schon einen Bagger da oben oder sonst irgendetwas. Ich würde viel zu schnell vorwärts machen und es ist eben schon gut langsam. Es ist auch ein Prinzip in der Permakultur. Slow und small und klein und langsam und überhaupt. Weil eben, ich meine, man muss ja schon immer schauen und Feedback hören von der Natur, was passiert, wenn man etwas macht. Und ja, wenn ich da einfach zubieten, bam, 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 umgraben, machen, tun und da, puh, ich weiss nicht, ob zwischendurch mal auch zu viel Schaden wird machen, weil, gell, ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Und man muss immer schauen und hören. Ich meine, da der Hügelteil, der sollte sich immer wieder setzen können. Nicht, dass es zu viel ist und auf einmal wegrutscht oder irgendetwas, vor allem da beim Haus. Stell dir vor, hey. Ja, auf jeden Fall ist es jetzt so. Aber langsam kommt es gut und ich glaube, es ist ziemlich langsam auch gross genug. Mal schauen, probieren wir es aus. Wobei der Ecken ist noch ein bisschen zu tief, definitiv. Aber darum bin ich ja da am Steinbiegen, kann ich es nicht auffüllen. Ja. Übrigens, Tobi, du hast ja gefragt, ob ich immer wieder Sachen finde, wenn ich grabe. Ja, da zum Beispiel hat es wie eine Mauer gehabt, das ist von da außen weg. Also da von meinem Fuß weg etwa hat es eine Mauer gehabt. Weiter unten hat es den, glaube ich, noch. Ich weiß nicht, ob das eine Terrasse ist, wenn man da sieht, im Boden innen hat es so, dort hat es eine Mühle, da eine Mühle. Also da sind wahrscheinlich ist es irgendetwas terrassiert oder irgendetwas. Aber ja, die Steine, da sehen ihr da Kies und Betonmäßig. All die grossen Steine, die drin sind. Genau. Darum nochmal ein Grund, um es langsam angehen, damit, ja, eben nicht zu viel Schaden. Ich will ja gut, nicht kaputt. Ich will gute Sachen machen, nicht schlechte Sachen machen. Aber, ach, Kacke. Da sieht es zwar nicht schlecht aus, gell? Aber ich hätte gescheiter überall so tief wie da. Ihr schaut, da fehlt noch ein bisschen. Wobei, das ist jetzt gar nicht so schlimm, finde ich. Und kann ich immer noch ausbessern. Aber ja, das ist halt, gell, wenn man nur von Auge schafft, muss man immer wieder ausbessern. Aber ja, Take it slow, nicht schlecht. Make it small and slow. Aber der Ecke eigentlich schon ziemlich gut ist und es nur da Ecke nicht so gut ist, und ich glaube es einfach der Ecke noch ein bisschen ausgraben. Also sprich, da gehe ich noch ein bisschen runter. Der Ecke bis da, also so vorne schneide ich noch aus, noch ein bisschen einfach gerade machen. Und dann sollte das eben schon herhauen. To avoid the confusion. Weil das, was ich da ausgrabe, tue ich da auffüllen und dann, ja. Und da hinten muss ich dann am Schluss natürlich schon beschweren, dass es da hinten schwer ist. Wichtig ist einfach, dass nicht unbedingt zu viel Luft unten reinkommt und das Ganze wegblasen, habe ich das Gefühl. Use small and slow solution. Gell, all die super Profis, die am Schauen sind, euch stehen wahrscheinlich die Haare zu Berg, wenn ich so arbeite, aber gell. Ich werde auch zahlt dafür, darum muss es perfekt sein. Mich zahlt niemand. Und ich muss ja Konsequenz tragen, aber ja. Darum kann ich mir das so leisten. Glaub's. Mal schauen. Ja, momentan ist das Arbeiten nicht ganz so einfach, weil mir gehen immer wieder die Brillen ab. Mir ist der Arm abgebrochen vor ein paar Tagen, also letzte Woche mal. Und ja, bis zum nächsten Zahltag von der Claudia kann ich mir keine neue Brille leisten, weil In your front yard, einfach you so. can grow most of your food in a space the size of your driveway. Doesn't have to be huge. Plant a seed, watch it grow. It'll feed you. Just let Guten it go. Morgen. Don't Ui, want the es ist gar noch nicht so pain, hell. too much to maintain, so stay inside the right side. Guten Morgen. Es ist schon hell, relativ hell für das, also es wird jeden Tag heller. Am Morgen früh noch. Der Tag wird länger. Ja, Wawa, lieg ich noch im Bett. Und gestern habe ich gar nicht gefilmt, weil ich auch gar nichts gemacht habe, außer das obligatorische, also obligatorische Mal Tierrunde, die obligatorische am Morgen. Ich habe nicht mögen, ich habe Pause gebraucht und so. Nachdem dort mal alles passiert ist mit dem Chef, habe ich ein Telefon bekommen und da hat mir einer gesagt, ich soll positiv bleiben bei den Videos, da komme ich auch kein Problem über. Gut, ja, schön. Bin immer positiv geblieben, gell? Die Videos sind immer sehr positiv, das ist ja so. Habe auch nie ein Problem bekommen. Make it small and slow. Ein bisschen schwieriger It's a green revolution. Vermutlich. When you got small and Also slow schwieriger solution. Finanziell. Genau. Macht es nicht einfacher. Oder so. Wir werden jetzt sehen, was passiert. Auf jeden Fall werde ich, so wie es aussieht, nicht offiziell Landwirt mit EFZ, sondern einfach ich bleibe und bin der Colin. Ohne Titel. Genau. Aber ist gleich. Ich bin ja da raufgekommen, ohne Titel. Wir haben das Land gekauft, ohne Titel. Wir haben schon gewusst, ohne Titel, was wir vorhaben und was wir wollen machen. Und ich habe gewusst, das bin ich, das kann ich. Ohne Titel. Ich wollte eigentlich nur den Titel wollen mal haben, damit ich kann sagen, pst, musst mich ernst nehmen, ich bin Bauer. Aber wenn ich auf dem Weg zum Bauer nicht einmal ernst wird, genau, dann wird man mich auch nachher nicht ernst nehmen. Grundsätzlich, wie er gesagt hat, wie kann man Leute wie mich ernst nehmen? Aber weißt du was? Ich muss jetzt sagen, ich kann nicht wollen negativ sein in dem Video. Es ist auch nicht negativ, es ist einfach Fact of Life. Weil, aber gleichzeitig, eben, es, seht ihr, dunkel Licht, hell Licht. Es ist wunderschön, dass du am Schauen bist, weil das zeigt uns immer wieder, wir werden ernst genommen. Ich meine, Woche für Woche werden unsere Videos 300, 400 Mal geschaut, 200, je nach Wetter, je nach Wetter. Aber wir haben schon 604 Abonnenten und es wächst stetig. Und ich mache ganz viele andere Sachen nebendurch, ausser die Lehre. Gehe jetzt dann auf Tour. Man wird ernst genommen. Das Leben ist so. Und darum, ja, ich stehe heute wieder auf, ich mache wieder weiter. Und Hanna, da gibt's einen Kaffee. Und nachher stelle ich mal den Gewächshaus auf. So ist es. Der Pfarrer kommt zu mir. Der Pfarrer kommt zu mir. Ein bisschen schmusseln, Pfarrer, wenn der Kaffee kocht. Well, I Think there's a small and slow solution, people. In this technology. Es regnet. Aber gell, einfach, dass wir klar sind. Das Geschichtli, das ich erzählt habe, dass mir einer gesagt hat, ich soll positiv bleiben in den Videos, zum kein Ärger bekommen. Sage ich nicht zum Ärger bekommen. Ich bin ja nicht da zum Problem verursachen, ich bin da zum Lösungen machen. Aber weißt du was? Zwischenzeitlich, eben, oh, egal wie ich mich benehme, irgendetwas steht's. Also, ich benehme mich so, wie ich mich benehme, und ich mache immer mit gutem Gewissen mache ich das, was ich weiß, richtig ist und gut ist. Und wenn du dich damit störst, ja, dann stör dich halt. Such etwas anderes, was dich stört. Oder such etwas anderes zu machen, als dich von mich stören lassen, weil ich bin sicher nicht da, um dich zu stören. Und alles andere, ja, dann, was willst du machen? Das Leben geht dann eh weiter. Meine Seele ist unendlich, die Zeit ist unendlich. Und wenn du das noch nicht begriffen hast, ja, dann meinst du, sei stark. Uhu! Und ja, und alle anderen, schön geht's euch. Schön geht's euch. Und was soll ich noch sagen? Ah, übrigens, es sind 196 Gigabyte Filmmaterial gewesen. Der Tobi und ich haben jetzt abgemacht, dass der Tobi das allein schneidet, weil er ist so gut. Ich habe mich kurz aufgeregt darüber, aber nein, es ist gut, wie es ist, und ich bin gespannt, was der Tobi umsetzt, weil er hat jetzt unsere Visionen gehört, er hört, wer wir sind, er weiß, wer wir sind. Er verbringt Zeit und Tobi, es ist so schön, entsteht eine Freundschaft. Wir kennen uns ja schon seit Kind, aber jetzt langsam entsteht eine Freundschaft, weil vorher haben wir uns noch gekannt. Jetzt aber so schön, so schön, so schön, so schön, so schön. Jetzt habe ich die Formulierung. Ich den Kaffee ausschütten. Nur eben immer im Kaffeesatz da. Landet auf den Kompost. Super für den Kompost. Ich soll mich fügen. Sorry, ich bin nicht auf die Welt gekommen, um mich zu fügen. Ich mache gern mit. Und das Gleiche ist in Zukunft. Eben, ich sage, was es ist. Ich sage, wie es ist. Ob es positiv oder negativ, ob es dir gefällt oder nicht, ist mir gleich. Ich füge mich nicht. Ich mache gern mit. Wirklich, ich mache sehr gerne mit. Und ich bin nicht da als Rebell oder Querulant, sondern einfach als mich. Und wenn es dir passt, dann passt. Wenn es dir nicht passt, dann gang weiter. Tschüss. Und wenn es, ja, und sowieso und überhaupt, es interessiert mich nicht. Ich mache, und ich habe auch heute Morgen im Facebook, es gibt wirklich nur zwei Sachen, die wichtig sind und wo wir hinstreben müssen, politisch und als Menschheit, so als Kollektive. Und das sind die zwei Sachen, sind Weltfrieden und dass jeder etwas zu essen hat. Dass die Nahrung für alle hat. Und genau die Nahrung da oben, ich will leben im Frieden und jeder, der da durchkommt, soll im Frieden leben. Und wir sind ja da zum Nahrung herstellen. Und ja, darum, das sind die Lösungen. Wir sind am Lösungen suchen. Und alle, die Probleme machen, pff, abfahren. Abfahren. Also nicht mit mir, ich mache nicht mit. Ich füge mich auch nicht. Ich füge mich einfach niemandem. Und das ist das, was ich letzte Woche gesagt habe. Ich fühle mich frei und ich fühle mich gut dabei. Ich füge mich nicht. Nein, sorry, einfach nicht. Und wenn es da heisst, dass ich halt nicht Landwirt kann werden deswegen, c'est tant pis. Ich mache auch so weiter, ohne Titel. Genau. So, aber jetzt Kaffee, Regenhose, schnell posten. Ich habe Hunger. Und dann hat es vielleicht aufgehört zu regnen und ich kann den Gewächshaus dort oben aufstellen. Und ja, so geht's weiter. Everywhere my friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. Wisst ihr, was das Schönste ist, wenn es regnet? Also finde ich. Das Schönste ist am Regen, ist, ich habe einen Grund, um meinen Cowboy-Hut anzulegen. Also meinen Regenhut. Ich finde das super. Darf immer wieder regnen. Also es soll unbedingt immer wieder regnen. If you wanna keep them being friendly, Jetzt habe ich aufgehört gegessen. Treat your friends as you'd like them to Das ist treat immer you. Gut. So. Sich richtig bekochen und richtig essen. Jetzt muss ich schauen, dass es so fest regnet, dass alle genug zu essen haben. Weil die Esel gehen auch nicht gerne raus, wenn es so fest regnet. Und alle anderen. Und die Buben, die sind eingesperrt. Die habe ich müssen einsperren, weil sie sind einfach mühsam. Ich bin wirklich am Überlegen, ob ich sie auch gleich muss verkaufen muss. Weil sie einfach nicht dort bleiben wollen, wo sie sollten sein. Weil jetzt sind sie eingesperrt. Also wenn sie auch gefüttert werden. Und ja, Hanna, ich habe gesagt, heute mache ich das Gewächshaus. Aber es regnet mir gerade ein bisschen zu fest, ehrlich gesagt. Ja, es ist immer noch Winter. Aber morgen sollte es wieder trocken sein. Darum nehme ich an, mache ich morgen das Gewächshaus. Als ich im Tal war, habe ich noch Samen gekauft für Peperoncinis und Paprikas und so. Also ja, es wird Zeit zum Ansäen. Auf jeden Fall, ja, passiert, glaube ich, gleich nicht mehr so viel heute. Außer jetzt eben Futterrunde. Und logischerweise muss man auch mehr misten, wenn es so wüst Wetter ist. Weil, ja, da schiessen ein paar Mal die Cinderella. Always right there when you need them. Making up this place that we call Morgen. So, Well, let me introduce you to some of my good Freitag. Der 13. Nein, der 14. Sorry, es ist Valentinstag. Wie könnte ich das vergessen? Ja, viel, viel Liebe für dich. Für das du immer am Schauen bist. Hey, echt, wirklich sehr viel Liebe für dich heute am Valentinstag. Ja, ist noch lustig. Gestern habe ich ja zum ersten Mal mit euch darüber geredet, wegen meiner Lehrstelle und dass es eventuell jetzt muss aufgeben und fertig ist. Keine Ahnung. Auf jeden Fall, gestern Abend hat es noch Bewegung gegeben. Es hat noch ein E-Mail gegeben. Ja, es ist noch keine Lösung, nur da und noch nichts. Aber es hat Bewegung gegeben. Bewegung ist schon mal gut. Das ist schon mal gut. Also für mich ist es gut gewesen. Es hat ja, gut da, dass es überhaupt Bewegung gibt in dieser ganzen Situation. Lösungen noch keine. Und die Bewegung, die entstanden ist, ja, kann man werten, wie man will. Auf jeden Fall hat es Bewegung gegeben. So, jetzt aber, es hat ja gestern geregnet, das heisst, ich werde noch schnell meine Kompost biegen, umbiegen, das Nassen und so in die Mitte geht und Trockene von der Mitte gegen raus geht. Vielleicht regnet es ja noch mal. Aber ja, hey, der Tag sieht nicht schlecht aus, wettertechnisch. Was meinen die? Ja, heute könnte ich wieder mal einen Tag durcharbeiten. Ich habe ja jetzt ein paar Tage Pause gemacht. Also, legen wir los. Break it down, get it back in the ground, cycle it round, that green and brown. Break it down, if it once was alive, make your garden thrive. High five. Ich glaube, ich habe euch letzte Woche oder vorletzte Woche die Zitrone gezeigt, die überhaupt nicht vergeht. Jetzt habe ich einen zweiten noch gefunden. Phänomen. Sie vergehen einfach nicht. Jetzt ist ja mindestens eine Woche vergangen, seit ich das letzte Mal gezeigt habe. Und es sieht immer noch genau gleich aus. Ich tue es jetzt ganz am Anfang wieder ein bisschen reinstecken. Ja, bin so gespannt, also ich meine, nichts passiert an diesen Zitronen. Nichts. Also fast nichts. Ja. Kann man sich schon fragen, hä? Kann man sich schon fragen. Down it break in a scat layered cake. Pile it up high, just let it bake. Give it some air. Umzäunen, Umweiden ist in der Zwischenzeit so eine Routine, auch für die Schafe, dass sie genau wissen, wenn ich auf die Weide komme mit neuen Zäunen, dass es weitergeht und es neues Essen gibt. Und dann werden sie gierig. Darum muss ich an einfach so provisorische Felder abstecken, damit ich da kann weiterarbeiten kann, ohne dass sie mir abhauen und ich sie dann muss nachjagen. Genau. Wie die Routine können im Fall Tiere wirklich auswendig lernen. Sie kennen unsere Routine. Sie wissen, was das heißt. Ah, der Colin ist da mit Zäun, los geht's und so weiter und so fort. Das ist jetzt einfach so. Und ich sehe da, meine Geissen haben mir ein bisschen Schaden verursacht. Scheiße. But don't let it dry out. Ja, eben das Thema geil. Ich habe sie ja behalten, die Jungs, wegen herzig und so. Aber ich merke einfach, das herzig ist ja gut und recht. Aber im Stand, wo wir momentan sind, mit dem Zäunen. Und darum muss ich mir wahrscheinlich eingestehen, dass wir die kleinen Buben wahrscheinlich auch verkaufen müssen. Also falls du jetzt am Schauen bist und denkst, oh, die kleinen Buben, die möchte ich haben. Oder die sollten zu uns kommen. Hey meld di, die sind zum Haben. Weil, ja, herzig oder her, hin oder her. Ah, herzig hin oder her. Es ist einfach nicht geil, dass sie Schaden verursachen. Weil es ist ein Schritt für sie, ein Schritt, zwei Schritte hinterher. Und so kommen wir einfach wirklich nicht so wirklich vorwärts, wie wir sollten. Ich meine, wenn es da Knospen von der Zühlenäpfel abfressen. Also ich gehe davon aus, dass es die Buben sind. Ja, dann ist das einfach nicht hilfreich. Herzig, wie gesagt, herzig hin oder her. Scheiße. Ja, no. Eben. Auch wenn wir das Glück haben, so wie ich letzte Woche gesagt habe, wir haben wirklich, wirklich ein Glück dürfen so wohnen. Wir sind wirklich, wirklich dankbar. Trotz allem heißt nicht, dass es alles perfekt ist, aber es heißt, dass wir dankbar sind, dass wir überhaupt dürfen in einer Situation sind, wo nicht alles perfekt ist. Ja, die einen verstehen es, andere nicht. Gell? Weil man kann sich nicht zu fest unterkriegen lassen von Problemen. Man muss Lösungen finden, weil wenn man sich einfach unterkriegen lässt von diesen Problemen, ja, dann vergisst man die Lösungen suchen. Und Problem kommt man über, damit man zulernt und Lösungen findet. Das zumindest, glaube ich. Every now and then, just fluff it about. So. Well, everything is always falling apart. Ein bisschen Geduld haben wir euch müssen, gell? Ja, da ein bisschen länger, wenn ich es allein mache. Aber ja, das ist jetzt eine Ecke, wo ich noch nie wirklich kann können, so richtig weiden. Man sieht das auch von vielen Braunen. Aber dafür hat es umso mehr gutes, feines Gras, das wieder am Treiben oder schon immer da ist. Ja. Übrigens, seht ihr, wie trächtig dass die sind? Well, there's no need Ja, herrlicher Nachmittag ist es geworden. Ich bin jetzt da, ich sehe einen blau-weißen Zaun. Ich habe gefunden, ich brauche noch einen Versuch. Ich muss es noch einmal probieren, weil ich gebe wirklich ungern auf. Vor allem für Sachen, die mir wirklich wert sind, wie die Buben. Es sind Schlitzohren, aber es sind handsame Schlitzohren. Und sie eigentlich inzwischen, eigentlich bin ich selber schuld, weil sie wissen, wenn sie ausbüchsen, gibt es Brot. Ja, die büchsen aus und kommen zum Haustür, während ich Pause mache. Und ja, jetzt fange ich so an, ich mache zwei Weiden jeweils, eins für die Buben und eins für die Schafe. Die Buben nur die blau-weißen, weil eben, ja, und ich bräuchte mehr Zäune eigentlich, aber jetzt ist es einfach so. Jetzt haben sie drei Zäune, ich habe nämlich vier blau-weiße. Drei da, jetzt mache ich jeweils so, die Buben allein, drei Zäune und Schaf einfach weiterhin Schaf sein. Die sind ja einfach, die büchsen ja nicht aus. Und ja, jetzt probiere ich es. Ich will, eben, wie gesagt, ich will nicht aufgeben. Und ja. Und apropos nicht aufgeben, eben das Gleiche gilt auch mit meiner Lehre. Ich möchte es wirklich nicht aufgeben, wenn es nicht geht. Wenn es nicht geht, dann geht es halt nicht. Aber ja, und seit ich jetzt gestern darüber geredet habe, gestern oder vorgestern darüber geredet habe, ist einiges gegangen. Ab und zu hilft es einfach, darüber reden. Auch, ja. Und jetzt ja, gibt's ein Gespräch. Und mal schauen, also ich mal schauen, ob es ein Gespräch gibt. Das Gespräch liegt auf dem Tisch. Ja. Und Bedingungen, jeder stellt seine Bedingungen. Von mir aus gesehen ist ganz einfach. Ich möchte einfach das lernen, was ich da oben nicht kann lernen, wie abgemacht. Und alles andere, ja, werden wir sehen. Es nimmt seinen Lauf, wie es ist einfach so. Es wird jetzt Buben, wir werden es sehen, wenn wir es anbringen, dass sie da einfach drin bleiben, dann ist gut. Und sonst muss ich sie gehen lassen. Und das Gleiche, wenn das Gespräch geführt wird mit der Lehre, dann geht es weiter. Und sonst ist halt auch so. Genau. Oh, weißt du, was auch noch schön ist? Ha! Habe ich ganz vergessen. Ja, das ist ganz, ganz schön. Ich bin Brotverkäufer. Also sprich am Markt. Die Weltklasse-Bäckerin Ursula, die hat aufgehört, die will nicht mehr am Markt. Und ich finde es so wichtig, dass es mehr Brot gibt. Habe ich mich jetzt können einigen dass ich, ja, also, ja, ich tue jetzt Brot aus, ich tue, wird Brot geliefert und ich verkaufe Brot von der Bäckerei Artis jeden Freitag. Und übrigens, der März, der geht am 14. März wieder los. Also, jeden Freitagabend von 4 bis um 7 auf dem Marktplatz in Visp. Ja, Permakultur Paradies in Dresden verkauft auch noch Brot, Gampfen, Honig und noch ganz viele andere Sachen. So schön, weil es ist ja wichtig. An einem Bauernmarkt braucht es Brot. Gute Essen, ja, Brot gehört dazu, zum guten, gesunden Nahrung. Und übrigens ist es ganz wichtig, dass man sich selber glaubt. So ist es. Der Glaube ist wichtig. Ich sage nicht die Religion, ich sage der Glaube an sich selber, an das Universum, dass man es, also noch anders ausgedrückt, wenn man weiß, man macht es gut, dann ist es egal, ob es in die Hose geht oder nicht. Weil wichtig ist, man hat sein Bestes gegeben und ich gebe jeden Tag mein Bestes mit gutem Gewissen, ehrlich und direkt, so wie es ist. Ich stehe zu meinen Fehlern, ich stinke wieder, muss duschen und Claudia kommt heim. Das heisst, ich muss noch jetzt fertig machen, da die Weiz fertig abzäunen mit den weißen Pfosten. Und dann muss ich unbedingt aufräumen, die Küche und so. Und vielleicht langt es noch zum Waschen. Ja. Hey. So. You are. Falsche Lehren und so. And you are. Oh, warte, warte, warte. What you eat. Falsche Lehren und And so. you're even what you eat. Ich mach's wieder bergauf. Jetzt auf der Highlight mit dem längeren Highlight. Ah, wieso ich das mache? Ja, wegen dem. Wo ist das ehrlich? Weil es einfach schön ist und Abwechslung gut ist und schön ist. If you wanna know what you're made from, look at what you're made from's made from. 'Cause the stuff that we're all made from is the same. Ich habe den ganzen Mittag, hey, ich bin eingeladen worden. Zuerst bin ich beim Optiker gewesen. Schau, ich habe wieder einen Pickel und einen Augentest gemacht und da habe ich, Scheiße, ich muss eine Brille haben. So eine richtige jetzt, nicht einfach so eine. 624 Stutz müssen wir jetzt auftreiben. Ja, dann. Das ist, wie es ist, und das ist, wie es ist. Genau. Und egal, wie es rauskommt, irgendwo kommt es raus und es geht weiter. Genau. Nicht aufgeben. Daran glauben. Genau. Das muss ich mir jeden Tag sagen, weil so Leben ist nicht einfach. Hat vieles drum und dran, aber ich mache einfach und ich nehme volle Verantwortung dafür. Und was soll ich eigentlich wollen sagen? Ja, genau. Ich muss ja Video machen, Content machen. Nein, der Tobi ist jetzt, ich kann es mir genau vorstellen, der Tobi hockt schon den ganzen Tag am Computer und schneidet unser Visionsvideo nochmal 196. Gigabyte und irgendwann kommt es jetzt dann raus. Ich will nicht auf den Algorithmus warten. Sobald es mir der Tobi zur Verfügung steht, will ich es eröffnen. Genau, ob es jetzt ist oder nachher ist, keine Ahnung. Also ob es schon draußen ist. Und wenn es schon draußen ist, hast du es schon gesehen. Und wenn es noch nicht draußen ist, oh, sind gespannt. Ich bin huere gespannt. Ich weiß, was wir geschnurrt haben, und ich kenne unsere Vision. Nimmt mich Wunder, wie es der Tobi interpretiert. Ich kann so Werbung machen. Einfach schnell beim Auflaufen, nachdem ich wunderschön philosophiert habe. Und genau, egal, was rauskommt mit all diesen Themen, nächste Woche. Nein, von letzter Woche oder von dieser Woche. Im Leben halt. Ich bin gefragt worden von Marco. Ja, der Marco ist ein Weltklasse-Typ. Ein richtiger, so ein richtiger, mit dem will ich mitmachen. Wenn der Marco sagt, hey, ich habe einen Plan, ich glaube, ich will mitmachen. So, ah ja, ich mache ja mit ihm mit. So, wir haben den Plan. Nein, aber was soll ich will sagen, er hat mich gefragt, weißt du, mit den Höchst und Tiefs und eben die Berge und da, die Bergzone 3 und es ist ja nicht all das Zeug zusammen, wie kommt man damit klar? Und nochmal. Will ich daran glauben? An mich, an die Aufgabe und an die Sache, Permakultur zum Beispiel. Und deswegen weiss ich, ist es wichtig, dass ich es mache. Und egal, wie es rauskommt, es geht immer weiter. Genau, ich mache einfach meine Sache. Genau. So, ich einfach noch loswerden. Ab und zu ist es ein Rätsel. Das ist doch aber das Leben für uns alle. Ich weiss nicht, was als Nächstes kommt. Ich weiss nur, jetzt bin ich länger heim weggelaufen. Weil ich jetzt einfach wieder mal sehen. So schön ist die Welt, so schön. Genau. Und doch so verschissen. Vergesst nicht, was abgeht in der Welt. Schaut um. Und sind achtsam. Oi, oi, oi. Ich höre jetzt aufschnurren. Yeah, we goes from dust to dust. You gotta just Stell dir trust vor, that. Was für ein Zufall. So schön. Danke vielmals, Universum. Jetzt, als ich da durchlaufe, ist die Tür ausgehängt gewesen. Wieso ist echt die Tür ausgehängt? Aber ich bin froh, ist es wieder eingehängt. Falls die Fälle, gell? Man weiß ja nie mit diesen Buben. Ha! And maintain that good terrain from whence you came. We've been looking up, we've been messing round, we've been freaking out. But it's time to get down, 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 'cause we're made up of common ground. Can't live without it, and it's time to get down, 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 down. When you flirt with the dirt, you'll observe it's certainly not inert. From a worm to a chicken, you're never alone on the loam, and it's time to get to work. We've been looking up, we've been messing round, we've been freaking out, but it's time to get down, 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 'cause we're made up of common ground. Can't live without it, and it's time to get down, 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 down. We've been looking up, we've been messing round, we've been freaking out, but it's time to get down, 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 'cause we're made up of common ground. Can't live without it, and it's time to get down, down. We've been looking up, we've been messing round, we've been freaking out, but it's time to get down, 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 'cause we're made up of common ground. Can't live without it, and it's time we just gotta get on down, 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 down. You are what you eat, and you are what you eat, and you're even what you eat, and it repeats, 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 it repeats. Down, down, down. Nämliche ist passiert. Der Leon ist wieder auferstanden. Das Dunkle war anscheinend in der Höhle gewesen, weil er ist wieder da. Kommt, Buben! Laufen! Komm, Flick, du auch, ja. Sag ich doch! Handsam und hure mühsam. Ach, gut. Jetzt gerade haben sie keinen Strom gehabt. Im Moment hätten sie keinen Strom. Also von dem her kann man sie ihnen nicht übel nehmen. Aber eben, sie bleiben da. Übrigens, in der Zwischenzeit ist ja das Visionsvideo draussen. Hast du es schon gesehen? Der Tobi hat Unglaubliches gemacht. Hey, wir müssen schnell da Geissen rein tun und dann müssen wir. So, wir sind da im Schweizer Häuschen, Buben sind drin im Zaun. Eigentlich wäre das der Bijusu und am schönsten wäre, wenn es so eingehakt wäre, dass sie wirklich nicht rauskämen und einfach Ruhe wären. Ja, sie sind also richtig neugierig und verfressen. Und übrigens, wenn du neugierig bist, was unsere Vision ist, das Video ist schon draus. Hey, wir haben mit dem Tobi letztes Wochenende, das haben wir ja mitbekommen, wir kommen ja eigentlich ziemlich alles mit über, was bei uns läuft. Die Woche noch mehr als sonst. Und jetzt haben wir zwei Videos, also noch mehr als sonst. Und unser Visionsvideo, da liegt es auf den Tisch, so wirklich machen wir Nägel mit Köpfen. Und der Tobi hat uns zugelost. Er hat uns gesehen, er hat uns gehört und er hat uns präsentiert. Mega geiles Video daraus gemacht. Danke vielmals. Ja, hey, das Video ist jetzt bei uns, aber der Tobi hat seinen Kanal und der Tobi ist ein Meister. Geht ihn abonnieren, geht ihn liken, hey, so zeigen ihnen seine Liebe. Ja, das Video ist vielleicht auch dort wieder auf seinem Kanal drauf sein, zum Schauen. Wirklich, wirklich liken es auch dort und kommentieren es dort. Und einfach super. Tobi, danke vielmals, Tobi, dass du uns gesehen hast und verstanden hast und gehört hast. Und das wieder dann nur wiederum mit deinem Zauber ausgedrückt hast. Danke vielmals. Und apropos, danke vielmals, ich habe es in dem Video schon mal gesagt, dass du uns ernst nimmst und du uns schaust. Ich meine, stell dir vor, die Videos machen wir unter anderem auch für uns selber, weil wir müssen uns auch immer wieder sehen, wir müssen auch immer wieder schauen, um können reflektieren und weil man vergisst so viel im Alltag. Aber hey, wir machen es auch für dich in der Zwischenzeit, weil wir wissen, du freust dich auf den Sonntag, um das zu schauen. Unglaublicherweise, wir sind so dankbar vielmals und für was sind wir auch noch dankbar, Claudia? Für vieles, aber ich sage jetzt einmal noch für das Liken, Teilen und Abonnieren. Genau so ist es. Hey, das Video ist jetzt lang genug. Das andere Video ist auch noch. Tschüss zusammen, danke. Viel Spaß. Ciao. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Fertig. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around.